Dia pakai spoiler, guys. Ganti spoiler dulu. Ini mana lagi? Ya. Oh, ganti ini ya, anu yang motor ya. Oke, oke, oke. Coba, coba laku.